Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík, 8 mac, 2024. Tóile gotá háilla zibá de asé, 25 Agost din de asé, añára zibá banaiyóre raikkí, añárattún de asé híba, muúmmikke de asé, hár thaimor mazé de asé, añárattún jinosaidor de híba de asé, din híba añárattún hámaká de asé, yadgiri híba raká foribó, híba añára foórai no faijjum, híba búli no farim. Tóile gotá háilla zibá 25 Agost de asé, 2017 salor de asé, 25 Agostor mazé zibá Rohingyar uore de asé jinosaid goijjé, Mog Bormaye de asé miliyaré zibá Bormar militari hókumot loiyaré adde de asé, ar Mog loiyaré miliyaré zibá añárar uore jinosaid goijjé, din híba banaiyé de thaimot, yadgiri banaiyé de dinor thaim híbar mazé de asé, kessú añárar de asé Rohingyar murubbi ókkol ar de asé nojuwan ókkole miliyaré de asé prai 1 lak háñsa de asé manúic ek ek zagar mazé de asé zolo óiyaré. Héndilla din híba de asé banaiyé de din híbar mazé añárar Rohingya murubbi ókkolor torfóttun ar de asé nojuwan ókkolor torfóttun de asé kessú ki goijjé, dhimán ókkol goijjé. Héçe bútore ziín de asé eskuilla fuain ókkol asé, hítarar torfóttun hoódde, añára de asé Bangladec sórkarore de asé becá-becí tedolor sáte becá-becí cúkuriya gorí. Ar de asé Bangladec sórkar de Bangladecor decóitta ókkole de asé ziín añárare 2017 mazé 25 Agostor mazé de asé ziín tará hélaf goijjé, añárare hélaf gorónor dóriya añára dhákor decor mazé aiyóre de asé sáhara loiyóre táki faijjí de híanoré becá-becí tará cúkuriya zanaiyé. Zananor baade hoódde, yiántu hoddin age zibá de asé Bangladecor mazé de asé kolóisor fuainde de asé ki goríyaré, demonstration goríyaré, tará mukabela goríyaré de asé, zibá sórkar de asé félaiyé, héndilla de asé, añára eskuilla fuainde de asé, añára héndilla de asé andolon goríyaré, añára de asé dhimán goríyaré de asé, añárar decóre, añárar hókore, añára de asé loibolla sai. Añára de asé Bangladecóttu de ar fura duniyaittún ar de asé zatiyo sóngottún añára ki sai, modot sai. Héen hoiyaré de asé Rohingyar ziín de asé student fuain ókkol asé, hítarar torfóttun de asé dhimán yiáno de asé tuli dóijje. Bangladecór de asé zibá sátro andolon hoilé ziín de asé Bangladecór kolóisor fuainde de asé, yar agottún sórkar accíl de, sórkar híbar de asé félaiyé, héndilla añára zodi de asé héndilla gorí dóite gile añára fot hían zodi niyalaidde óile añára yó cánti faiyum, héndilla de asé acá gorér, acá goríyaré de asé Bangladec sórkarore becá-becí rikuwes goijjé, tuáñra añárare sáat dizo. Ar de asé zatiyo sóngore de asé becá-becí de asé ki goijjé, rikuwes goijjé, tuáñra añárare hélaf goró. Ar fura duniyaire de asé becá-becí ki goijjé, rikuwes goijjé, tuáñra añárare hélaf goró. Héen hoiyaré de asé ei Rohingyar ziín de asé student fuain ókkol asé, ar ziín Rohingyar de asé murubbi ókkol asé, hítara de asé bekkúne miliyaré de asé yián tará becá-becí rikuwes goijjé. Héçe bútore roibar din zibá de asé 25 Agost goijjé, duijja Ukiya Rohingya ókkolor kempor mazé zibá de asé gonohottar din falon goijjé de thaim híbar mazé hítara de asé mani zóror thaimor mazé, bicí zór dedde thaimor mazé, ar miyúlar thaimor mazé, hítara de asé bicí hostor sáte, mehénnotor sáte din híba falon goijjé de thaimot, ziín añárar Rohingya ókkole din híba de asé falon goijjé de thaimor mazé eriya. Tóile hítara de asé hás touror uore de asé fañssán de asé hítara ki diyé, dhimán tuli dóijje. Tóile 7 bosór foijjonto de asé farái giyé goi, añára aijjó honókkan tórol no fai, górol no fai, añárar hók no fai. Tóile añára de asé añárar hókolla buli hoiyaré de asé, añárar Rohingyar torfóttun de asé fañssán dhimán goijjé, héçe bútore de asé ek lombor óilde, অবিলম্বে আরাকানের রোহিঙ্গাদের উপর সব ধরনের গণহত্যা, সহিংসতা ও হামলা বন্ধ করুন। Ek lombor dhimán óilde ziín de asé ehóno Rohingyar uore ziín jinosaid soler, tóile gonohotta soler, ziín de asé híin bondó gorón. Dui lombor mazé óilde nagorikota সহ মায়ানমারের সকল বলপূর্বক বাস্তুচ্যুত মায়ানমারের নাগরিকদের দ্রুতই প্রত্যাবাসন gorón. Tóile dui lombor dhimán ziyán diyé, ziín de asé, dui lombor mazé añárar Rohingya ókkol bekkúnore de asé ki don, decóitta mani lon. Ar gór sára de asé héndilla sáhara sára besáhara óigiyoi de Bormar decóitta ókkolore diyán hók hári loiyé, hók híyan de asé wapes don. Tin lombor mazé জাতিসংঘ মায়ানমারের অন্য জাতিগত জনগণের সাথে জীবিকা ও শান্তিপূর্ণ সহাবস্থানের জন্য কর্মসূচি সমর্থন করেছে। Tóile de asé tin lombor mazé ziyán zatisonghor Bormar de asé ziín decóitta ókkol asé, ei zará de asé decóitta ókkole de asé ki gorí zar? Zatisongho sóho Bormar decóitta ókkole ziín de asé military de asé mani endilla Mog, ei sorkaror, military sorkaror de asé ulda gorí zar, hítarar de asé cántir sáte ki goitté don, mani tará hók ziyán sar híyan saibólla don. Tóile hás gorí জাতিসংঘ ও মায়ানমারের অন্য জাতিগত জনগোষ্ঠীদের সাথে জীবিকা ও শান্তিপূর্ণ সহাবস্থানের জন্যই কর্মসূচি সমর্থন করন। Zatisongho sóho añáráre milaiyaré dec yíanor mazé loizaiyaré oinno oinno dec, mani oinno oinno koum ókkol zendilla goríyaré dec yíanor mazé tái farer, decóitta boniyaré añára yó de asé dec yíanor mazé héngorí tái faron. Sair lombor mazé মায়ানমারের জান্তা এবং আরকান আর্মির উভয়কে জাতিসংঘ বা মানবাধিকার লঙ্ঘন এবং রোহিঙ্গাদের বিরুদ্ধে অপরাধের জন্য আন্তর্জাতিক সম্প্রদায়ের কাছে জবাবদিহিতা করতেই হবে। Ziín de asé Bormar military janta sorkar de Arkan Army miliyaré zibá de asé bairor zatisonghor ainoré de asé sompunno complete báñgi felaiyaré ziín añárar uore zulum gorér, zulum goijjé de zulum kur ókkolor de asé ki gorón, bisar sóiyi motafek ói zon. Fañs lombor mazé আমরা মায়ানমারের টেকসই প্রত্যাবাসনের জন্য জাতিসংঘের সংস্থাগুলির কাছ থেকেই বাস্তব পদক্ষেপ আশা করি। Fañs lombor mazé añára Bormar mazé añárar hók añára faiyaré, zatisongho sóho miliyaré añárar dece añárar hók añára loiyaré wapesi goríbo de híyanor mazé de asé añára beca beci ki gorír, acá gorír, añára híyanor mazé beca beci biccác gorír, añára de asé héndilla gorí mozbutor sáte zatisongho miliyaré añárar de asé hók, añárar hók añárar diyaré, añárar malamal, añárar don doulot, añárar decór hókuk hári loiyé de híinoré wapes diyaré añárar repatriation gorón, wapesi gorón. রোহিঙ্গারা আমাদের মাতৃভূমি মায়ানমারে ফিরিয়ে যেতেই চাই। Añára Rohingya ókkol añárar decót, añárar de asé zormo hestánot, añárar nagi hára decór mazé de asé añára zaibolla sai, añára de asé ar kempor zibon zabon añára goittó no sai, añára kempor mazé táito no sai. Hén hoiyaré de asé añárar de asé murubbi ókkole, nojuwan ókkole, ar de asé gura gara, maiyafuain, fuain sáin sóho ziín de asé añárar ekkán andaijja din, ziyán de asé 2017 salor mazé 25 Agostor mazé de asé añáráre zulum goijjé, mari félaiyé, haçi félaiyé, añáráre dóri loizaiyaré bandí raikké, Mog adde, military, Borma hókumote añáráre ziyán zulum goijjé, zulum híyanor bisar sóho, añárar hókuk sóho, añára de asé wapes decór mazé zaito sai, añára de asé ar kempor terfalor sánir zibon zabon de asé añára goittó no sai. Hén hoiyaré de asé fañssán demand añárar Rohingyar torfóttun de asé goijjé. Tóile héçe añárar de asé dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol, neta ókkol asé, héçe kessú maincór de asé nam hoiyé, tóile añárar mastor ókkol héndilla de asé, eggúa Soiyedullah hoór, ar eggúa óilde mastor Kamal hoór, ar eggúa Rohmatullah hoór, ar eggúa óilde mastor Abdur Rocid, ar eggúa óilde Muhammod Musa, Arkanei zulum nirzatonor bisar o nirapode protyaborton kamonai mohan Allahor dorbarei munajat koren Maulana Abdur Rohman. Tóile de asé añáráre Arkanor zobinor mazé zulum goijjé de hínor de asé ki saiyé, dua ókkol saiyé, eçe de asé Maulana Abdur Rohman zibá hoór íba de asé sáf gorí dua yó goijjé. Ar de asé ziín eçe uottún añárar de asé murubbi ókkolor, neta ókkolor de asé ziín nam dóijjiya, hítara de asé sóiyi bafe mani añárar hókkan añára faiyaré de asé repatriation sai hén hoiyaré de asé hoiyé. Aró de asé nisottún tarár torfóttun de asé murubbi ókkolor torfóttun hoiyé de kiyén hoilé, Bangladecór mazé ehón ziín hálot ókkol soler rajnoitik mutallek híin loi añára loiyaré de asé honó matá beta nái. Añára cúdu sai cántir sáte de asé añárar decór mazé añára wapes óibolla. Kintu amra sai ekhane rajnoitik soktisilota tákok, karon ekhane rajnoitik osthirota tákleo amader antorjatik somorthon adayer bek petei hobe. Tóile Bangladecór mazé zodi honókkan hálot dhoilla bodhoilla solodde tákileyó añára híanoré nosair, kintu de asé hían tarár decór hálot, tarár mutallek tarár zendilla óibo ók, kintu ziín de asé bairor dec loiyaré kutnitik bábe de asé añáráre wapisi keéngori gorá foré de yíanor mutallek hammán zari táibo de yían de asé añára beca beci de asé Bangladec sorkaror hañsttún acá gorír héen hoiyaré de asé leikké. Nisottún de asé aró leikké de militari sorkare de asé añáráre, ei Borma sorkare de asé añáráre 2017 mazé zulum gorí dura zonor baade añára de asé Bangladecor mazé sahara loiyaré táki, toónor baade de asé añáráre 2018 salor mazé de asé héndilla 25 Agostor mazé Rohingya gonohottar diboc de asé ki goijjíl, falon goijjíl. Héndilla de asé Bangladec asroyor Rohingyara sei dece ferot zaite sai. Tóile yar ageyó de asé héndilla añára de asé ódede, añára wapisilla buli de asé héndilla de asé 25 Agostor dimand ókkol goijjí. Añárar moksód óilde añárar hók ukkán loiyaré, añárar hókkan loiyaré de asé, añáráre decóitta banai, añáráre de asé, sef zunor sáte de asé, añáráre duniyaiye ki gorón, añárar decór mazé añáráre wapisi don, añára híyan sai de, añára ar oinno kessú no sai, héen hoiyaré de asé, murubbi ókkole hotá de asé céc goijjé. Tóile de asé, héçe bútottún aró nisottún de asé, aró leikké de, foila cúrur mazé de asé, añáráre de asé, zibá militari sorkar asé, Borma sorkare de asé, gonohottá ekbar gorí felaiyé. Ehón dui lombor mazé de asé, añáráre de asé, gonohottá gorédde, abar jenosaid cúru goijjé de bóilde, añáráre de asé, zibá Arakan Army asé, hás gorí de asé, nisottún yíanoré kiliyar gorí leikké, añáráre de asé, abar zibá de asé, jenosaid cúru goijjé de asé, añáráre Arakan Army zibá Mog bagi asé, Mog bagir torfóttun de asé, añáráre de asé, abaró ei 5 Agost, tarfore Mongdur mazé cúru goijjé, yar age de asé, Busidongor mazé goijjé, añára de asé jenosaid hínor bisar sai, añára de asé cántir sáte añára Arkanor zominor mazé táito sai, héen hoiyaré leikké. Rekáine Rohingyáder যুদ্ধই ঢাল হিসাবে, Arkanor mazé de asé dini paátottún militariyo de asé Rohingyare de asé muntu dhál banar, Mog bagiyo de asé añáráre muntu de asé ki banar, dhál banar, añáráre bebohár gorér, añára de asé রোহিঙ্গা জনগোষ্ঠী সমন্বয় করতেই তাদের এই কৌশল, ইতিমধ্যে বহু রোহিঙ্গা মারাও যাচ্ছেন। Tóile de asé, eén gorónor moksód óilde, añáráre mazóttu tiyá gorá dhál bananor moksód óilde ki hoilé, Arkanor zobinottún Rohingya hodinore sáf kiliyar sáf gorí felon, tarár moksód, militarir moksód híyan, Mog bagir moksód híyan, tará de asé ei ham yían, yíanolla buli goijjé de. Añárattún de asé ei Mog bagiye de asé maranor zoriya, militari loiyaré de asé Mog loiyaré, Mog bagi loiyaré maramari ór buli hoi mazóttun añára de asé házar házar manúic yíantu mori giyé goi, ar kessú de asé buçot dhufi moijjé. Tóile mani beci manúic de asé kiyót asé, hostot asé, ar kessú ikká aibólla sádde híne kule góli no farer. Tóile beca beci de asé, hostot asé, añára yían no sai, añára cántir sáte añára decót wafes zaito sai, añára de asé añárar hókkan añára faito sai. Héen hoiyaré de asé murubbi ókkole hotá de asé dimand ókkol tuli dóijje. Tóile aró nisottú leikké de, añárar de asé Rohingya ókkol ekule faraile mottor ziín de asé bairor decóitta ókkol, antorjatik decóitta ókkol de asé, zatisongho sóho ziín, UNHCR sóho zedukkún asé, ítara de asé añárar háiddo loiyaré besto ói zagói, ar añárar de asé wapisir honó hotá ekkán de asé no táke. Hás gorí de asé, ére ziín de asé jenosaidor bisar soler, inor mutallekó beca beci de asé hotábattí ókkol hoi aiccé, beca beci dimand ókkol goijjé. Tóile aññí onoráre de asé sáf gorí ei gotá hailla niusot hoiyí, aijja yó onoráre aññí sáf gorí buzái aiccí. Acá gorí onorá añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.